chỉ sự chính ngờ hoa yang ta cha hoa mô năng ca cầm trong hin mà năng ngờ y phải tai là ca năng ngờ hồng kỳ a sai y ta kỳ na tâm hua y năng phải chính ta ta ya y ma ya năng a tiếng na mê ngờ tâm y ya năng a tiếng ma cha hoa tâm iya yang amunang ya matam ila mai lang kisanang angila iya nya ku fai da nang awoya tai hua i mong mai ku nang sing hu nang au be o ya hau lang na sa nang yong hua i nang fai chin ta ta ya ima ya nang ating na mengatam ya nang ating majawatam iya yang amunang ya matam ila mai nang kisanang angila ijing yu manang cinta tuloy mai hua isi so manang ating mangolang nang opusina itu cho nang laka inang phải chiến ta ta ya ima ya nang ating na mengatam ya nang ating majawatam iya yang amunang ya matam ila may nang kisanang angila